Dopa hamkani samungo ketang songsak sak thalangka lukurang ni junjalni kokno khnawi nogo asugui tonglia lama kere jajur kere chamu kere khnake sak tharino samung tangai amsani hamkani samungo sakno bedegui lukurang no chubalangkha haikeno mutai chalangkha Ishwar Chandra Tripura bini asuk sak thare samung tanglamono pogi maya khun amchani lukuro 3 January tani ba salmariwo bini thimane salo simalungni mangkhoro thangai sabron brindo roja parani lukuro khumdok bogi lekha te bini phala khaksani bagai katen thaniwo sri lekha thai thangja Ishwar Chandra Tripura kathang tongsak amcha yo tam hamkani samung tanglangkha te bobo hai borok tongjangmani sawe khna rekha Ishwar Chandra Tripura ni nukhni takho Lakhon Tripura Tini sarang cap tini sini kok borokni channel ba pidnai bana belehla hambai maro tini ani parani takhu bai bondok nobo tini basabotoi rong nobo tini Jisu Kristoni mungbai jotono sibai ba nutun boshor ba new year nimi o sate sung muito malayo jotobo bini basa bumongkhala dipokpa hiyo alai nis bumongkhala Ishwar Chandra alai bini boyos amor nungkha 1-2-1972 dario alai bo bini i ha sangsar na yakari thangkabo 13-9-2019 alai i sangsar na yakakha alai chung tini jotto bini jati bongso atiyo sojon tini ni chung Pila 5 tarik Januari chung muito malaikha bino chung bini tamai tai apta santini bagai chung kaitani thani suri lekha ba sanlaikha jar khabai khoboi khlai chung jogor prithibi jotobo chung yagla kai khlai ma thanai kintu chung sorgo rajjole chini ekta bishwas tungni nangnai sorgo rajjole chung bobai malainai bini je tini kuthuma panda jati bongso para bongso adirok joto sung kuthum lekha ba muito mal lekha tini i dinno tini bini basa ba bini sok bini samrei rok bini basa bari rok muito mantho ba jogantra prithibi tungso i January 5 tarik lai chung tini salchaiya ba aro phainai January abar 21 ni January abar tamai tei 22 ni January rago tini borokno kuthum maya pho bok ko basa boti rok bini suk thai rok i tamai te soron ba bano bini aptar kamonani bagai ba khum rok chung protekti January 5 tarik le chung muito manlai khaiba para protibisini bano jara hamjana rok tini sudo chamang numung baya tini chamang numuna bad dogaibo chung i pandana chung khlailema bini je soron soba ba wansukma ba je January 5 tarik jotona ang hambai ang ar bisi kok sani na yatama saklala kabangma tungnai karon miabo horo hotka tainai rok bona hamjagoi ba bona naithojai bona subagoi tungnai rok keu muktri manjagi keu kungtri manjai erokom tungo tabo bo pojenti pandago tungnai rok tabo ani tokhob khorno jotona sibai jotobo i simlango ba chung tabo khomrulai khai khomni pore nok chamung numu kisasa ব্যবস্থা tungo jate chaya ba ani ang Jisu Kristoni mungbai onurod ale bini bungbai nangno jotono onurod